Birthday gift bi loi kena ahise sabi. Apni la birthday gift enaka banabi de koise, enaka banai dise moi apni ke khai niyo. Etu khul ke dikhao. Apni la text ahibo nisna, apni la call ahibo nisna. Jua kali rati tak bi, aji morning tak bi moi na lambi bang e nyam jinung ki so. Oh, khainyo. Yang ya jinung ki so. Ina na kobi. Moi ekla ke rakhi dibo. Aji to hosa bi apni moi ekla ke chari kena jai jai. 8th July 2024. Hipak, number half. Doijong Boilak, ex-Pilon, Mission Chairman. Two, Doiwang Yiplak. Bracket A, Mata Tong Ying. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Khunggu chang mo na itai tum po khang ra la tai na. Samubai Su Krista. O haya. Ama lilam. Dalam ko ba ha ke. Ong yong mi bo. Nang ba chang mo na. Joseph le na no e. Aja ne. Ibong kha lo so. Yu. Nang o che me yang ma la ha no ibong kha lo so. Yu. Te yang kha chu si yang kha so. So. Aji apni la birthday ase. Last year bi moi first wish kurise apni la birthday. Aji bi apni ke moi first wish kurise. Thank you. Apni la birthday time te actually ki logote bohibo de cake katibo. Kina koise apni pra cake nakatibi. Koi kena cup banai dibi koa pra. Apni kinaka koise enaka moi banaise. Usu la photo khan ase side te apni pra photo khan duita khan dikhi ase. Sai kena ekbar. Moi bhal bhal banai na dise apni ke. Apni la birthday gift eman bhal bhal loi kena ahise moi khan. Etu para jai jam te apni Egypt para jai jam te bimar bhal hoi na ahibo de ase. Don't worry, apni laga hoise. Bhal hoi jabo, tension nakuribi, moi jane. Apni para na hoise. Moi bhabna hoise bhal para ahibo naki koi kena aji toh apni laga ahise moi. Aji apni logote moi la sari apni sob bhai kena ase. Engwang, chicken, bacha, option. Amar sob bhai kena ase de. Apni phone kura te bi hodai ama nai pai. Ama 500 nai pai aji bi. Ama 500 ahi kena ase. Chicken, option, acha. Ewa ama ahi kena ase aji bi. Apni phone kura te bi hodai ama nai pai. Moi ki laga dialogue marile bi, aman eneka bohise, aman eneka thakise, apni logote hodai enjoy koi. Aji bi tai khan ahi kena ase, thank you. Thank you.